Dzisiaj zabiorę Was na wyjazd, który na zawsze zmienił moje życie tutaj w zachodniej Australii. Budowałam kawałek po kawałku i właśnie kiedy pomyślałam, że dotarłam do celu, dostałam wyniki badań. Między okiem a nosem, tam go znaleźli. Witam Was na moim kanale. Już jesteśmy w Percie. Już pracuję po krótkim urlopie. Właśnie dzisiaj jadę na badania. Tak, tutaj jest tak, jak chodzicie do GP, do lekarza rodzinnego, to właśnie raz w roku wysyłają Was na różne badania. No i ja ze względu na to, że jestem osobą palącą, wiem, nie popieracie tego i ja też nie polecam. Bardzo zły nawyk. No więc jadę na CT scan płuc. Mam te badania co 2 lata regularnie i tutaj robią takie care plany, jak oni to tutaj ładnie nazywają, czyli wszystkie Wasze potrzeby, badanie krwi, właśnie płuc, narządów wewnętrznych, to tutaj Wasz lekarz rodzinny dba o to i pilnuje, żebyście to robili regularnie, czy badania piersi. No medycyna jednak tutaj w Australii jest, no można powiedzieć, na wysokim poziomie. Dbają o to, żeby pilnować terminów, przypominają, piszą SMS-y i te badania są oczywiście na kasę chorych, można tak powiedzieć po polsku, co jest bezpłatne. Są również badania, które są płatne. Na przykład macie prywatne ubezpieczenie w większości, no nie wiem czy w większości, nie będę się wypowiadać za ludzi, ale my osobiście mamy prywatne ubezpieczenie. Więc jeżeli coś trzeba, jakieś zabiegi, czy operacje, czy coś z tym związane, to właśnie prywatne ubezpieczenie pokrywa pobyty w szpitalu, czy różne jakieś tam operacje. Ja miałam osobiście jeszcze kiedy, nie mówiłam jeszcze o tym, ale przeszłam już tutaj swoje. Taka moja historia w momencie, kiedy byłam na wizie studenckiej, to byłam cały czas na adrenalinie, można powiedzieć. Człowiek żył w takiej niepewności, ale w momencie, kiedy już wszystko się uspokoiło, dostaliśmy permanent, czyli pobyt stały, wszystko się już, tak można powiedzieć, unormowało, no to musiało coś trzasnąć. Wiecie, są takie opowieści dziwnej treści z mojego życia tutaj właśnie w zachodniej Australii. No życie w Australii, jak to życie w Australii. Nowy świat, nowy kontynent, nowy język, wszystko nowe. No a tu człowiekowi nagle wali się wszystko ze względu na to, że no zaczynacie chorować, coś się dzieje, a u mnie był to taki objaw, gdzie mnie w życiu głowa nie bolała, nigdy w życiu mnie nie bolała głowa. I mam to szczęście, bo mam dużo koleżanek, które mają różne migreny, różne jakieś dolegliwości właśnie związane z bólami głowy. No a ja nigdy mnie głowa nie bolała. Pamiętam jak dziś. Poszłam do pracy i nie wiem jak to się stało, ale dojechałam do tej pracy i tak czułam się już od rana taka niespokojna. Coś taka jakaś bez życia. Dojechałam do tej pracy i nagle zaczęła mnie tak boleć panicznie głowa. Aż mnie ciągło na wymioty. Myślę, co jest grane? No przecież mnie nigdy głowa nie bolała.
No, w pracy powiedziałam, słuchajcie, ja muszę iść do lekarza, bo ja nie wiem, co się dzieje, ale mnie tak panicznie boli głowa. Mnie nigdy głowa nie boli. No więc pojechałam po prostu do lekarza, zarejestrowałam się. Miałam to szczęście, że lekarz mnie przyjął od razu. No, pierwsze co, no to wiadomo, lekarz też nie stwierdzi żadnej choroby bez potwierdzenia, że bez badań, więc wysłał mnie na badania. No i się okazało, że to będą zatoki. Taka była pierwsza wersja. To jest zatoki, no to dobrze, to trzeba się leczyć na zatoki. Co się potem okazało, ale to powiem. Właśnie dojechałam na te badania. Gdzie tutaj mi pan? To muszę zawrócić. Na parkingu. Więc zaraz pójdę, zobaczę. No to jeszcze chwilę mam jeszcze jakieś 5 minut. No i poszłam do tego lekarza. Lekarz mi wysłał mnie na badania, zrobili mi skan głowy. No powiedzieli, że to są zatoki. No jak to są zatoki? No to zatoki, no więc trzeba iść do laryngologa i żeby to wszystko sprawdził. No, więc powiedział, że zatoki trzeba wyczyścić, trzeba zrobić operację. No dobrze, miałam termin. Do tygodnia czasu miałam już, dostałam leki oczywiście. Do tygodnia czasu byłam już na stole operacyjnym. No, mieli to wyczyścić, ok. Ospali mi, bo tutaj wszystko robią, można powiedzieć, pod narkozą. Tutaj człowieka nie ma prawa nic boleć. Co jest też fajne, bo człowiek mimo wszystko, no boi się bólu. No więc mój laryngolog zrobił mi operację. No i po operacji się okazało, że mam guza wielkości jajka. No tak. Miałam guza wielkości jajka. Między okiem a nosem. A jeszcze pamiętam, jak byłam w Polsce. Ja już oczywiście miałam tego guza prawdopodobnie i robiłam wszystkie badania w Polsce. Robiłam różne skany swojego ciała, bo chciałam mieć wyeliminowane różne schorzenia. I wyobraźcie sobie, i kilka lat się męczyłam, że nie mogłam oddychać na tą właśnie dziurkę od nosa, jak to się mówi. Tą stroną. Nie mogłam oddychać tą stroną. Oddychałam też dość ciężko drugą. No i wyobraźcie sobie, ten lekarz jak mnie otworzył, wszedł tam do środka, do tego mojego nosa, no to się lekko przeraził. Zobaczył guza dość dużego. No oczywiście od razu pobrali biopsję, udrożnił mi drugą dziurkę. Od razu i zrobił operację, żeby mogła oddychać tą stroną już bez większego problemu. No, jak się wybudziłam, dał mi takiego newsa, że lekko mnie ścięło z nóg, no bo nie było wiadomo, czy to jest rakowe, czy nie rakowe. No jest to guz. I powiem Wam, 3 tygodnie dochodziłam po tej operacji. Powiem Wam, nie bolało mnie nic. Miałam takie leki i tutaj mają też takie leki podają, że człowieka naprawdę nic nie boli. Jesteście tacy, wiecie, ospali, ogłupiali, jak to się mówi, jak ja to mówię. Ale naprawdę człowieka nic nie boli i czujecie się tak tyle komfortowo, że możecie korzystać powolutku, ale dochodzić do siebie, bez bólu. Co jest dużym plusem dla każdego człowieka. No i teraz tak Wam szybko, w skrócie jeszcze powiem, że po miesiącu miałam drugą operację. Przyszły wyniki biopsji. Okazało się, że dzięki Bogu jest to guz, ale nie rakowy. Nie ma komórek rakowych. Nazywali to, ja to sobie tłumaczyłam na język polski, był to jakiś brodawczak. Tak to
Tak to tłumaczyło z angielskiego na polski. No ale pech chciał, że ten brodawczak, jak to każda brodawka, on mi odrastał. Miałam 5 takich operacji. Ten gust cały czas wracał, cały czas się odradzał. Do momentu, po 5. razie, miałam co roku, można powiedzieć, tą operację. No bo tak automatycznie mi blokowało, nie? Blokował mi nos, blokowało mi filtrowanie sinus, czyli tych zatok. No więc 5 razy miałam operację robioną. Miałam bardzo fajnego laryngologa tutaj w Perth. Będę go polecać pod każdemu. Bardzo opanowany, fajny człowiek, wiedzący co robiący, jak to się mówi. No i wyleczył. Tak długo to tam czyścił i czyścił, żeby po prostu dojść, żeby on nie odrastał. No i na tą chwilę już nie odrasta od jakichś 5 lat. Ale sobie wyobraźcie moje odczucia w momencie, kiedy już dostałam to, co chciałam. Miałam permanent, już miałam wszystko ułożone, żeśmy dom kupili. Wszystko już było tak, jak można, to co żeśmy chcieli, a tu nagle krach. No, dzięki Bogu ten krach był nie taki straszny, na jaki wyglądał, ale strachu najadłam się dość dużo. Dlatego regularnie się badam, regularnie chodzę na wizyty do lekarza rodzinnego, jeżeli mnie wysyła na jakieś badania, robię je, dlatego że chcę uniknąć właśnie takiego stresu, chcę uniknąć takich niepotrzebnych lub zaniedbania. Ja wiem, że zaraz powiedzie, no to po co palisz? To też tak nie do końca to działa, bo są osoby, które w życiu nie paliły, nie używały żadnych używek, a chorują i umierają tak samo jak my wszyscy. Ja wiem, że mi to nie pomaga w żadnym przypadku i nie polecam nikomu, ale mówię, z nałogiem ciężko się walczy. Ja mówię, jestem dość twardą osobą i potrafię sobie dużo rzeczy w życiu odmówić. Natomiast ten papieros jest dla mnie taką zgubą. No ale może kiedyś nadejdzie taki dzień, że będzie dobrze. Że kiedyś to rzucę w cholerę i nie będzie problemu. No i też pieniądze finansowo, no to też nie należy do tanich tutaj w Australii. Wierzcie mi, paczka papierosów kosztuje 20 papierosów około $40, więc no mówię, nie palę nie wiadomo ile, ale sobie podpalam, więc dlatego badanie płuc robię regularnie, tak jak nie tylko lekarz rodzinny wysyła, to ja to robię. Dobra, kochani, idę na te badania, zobaczymy, co będzie. Do zobaczenia za chwilę. Idę na badania. No i właśnie wyszłam z badania, a tu mamy taką pogodę, leje. Czy jaką mamy pogodę? No nic, badania zrobione, do tygodnia czasu będzie odbyt. I wiecie co? Kiedy wyszłam z tego gabinetu, pomyślałam sobie, że życie bez scenariusza to nie jest tylko nazwa kanału. To jest prawda. Nikt mi nie powiedział, że właśnie tak potoczą się moje historie właśnie tutaj w zachodniej Australii. Ale jestem tu, opowiadam wam i to już jest coś. Prawda? Jeśli ten film was poruszył, napiszcie mi w komentarzu, czy wy robicie regularne badania. Może ktoś z was przeszedł przez coś podobnego. Bardzo chcę wiedzieć, jak do tego podchodzicie. Jeśli chcecie wiedzieć, co było dalej, subskrybujcie i włączcie dzwonek, a następny film już wkrótce. Dziękuję, że jesteście i do zobaczenia. Basia, bye!